Almanca öğrenmek isteyenler için bugün schnarchen fiilini inceleyeceğiz. Schnarchen demek, horlamak demek. Şimdi çekimlerine bakalım. İlk schnarche, ben horluyorum. Du schnarchst, sen horluyorsun. Sie, es schnarcht, o horluyor. Wir schnarchen, biz horluyoruz. Ihr schnarcht, siz horluyorsunuz. Sie schnarchen, onlar horluyor. Şimdi bir örnek cümle. Mein Opa schnarcht sehr laut. Yani, büyük babam çok yüksek sesle horluyor. Almanca öğrenmeye devam edin. Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.